May oras labod Kapampangan at yuta na naman karing kakatamong Tagalugan video. Kawalumpulot at lunay ni karing video tamo. Pag-umpisan ko na medyo makabayan ni medyo dakal la. Imumunang dili ngini ko pa din damdening sabihin ko rin karing pis sabihin mi ken imumunang dili mengyari. Ing mengyari Tagalugan niya yung Kapampangan ng bilyari. Okay? Ing tutuki may kailag, Tagalugan niya may kapangilag yung mas manayo ng katulit yung Kapampangan. May kailag wala magkimoya. Intuto ki nano yung ibig sabihin. Yung nano yung ibig sabihin manong yung bagya. Dapat nano yung buri na sabihin o kanya nano yung kabaltugana. Okay? Kureta rin mumuna. Then intuto ki kaya ba kayo ning anak na din kaluguran mi kayo ni Nicolo. Nicolo, may sakit siya kay Tangaldo. Yung kaya may koma yo. Kagising na kayong koma, kabira-bira biyasa yung Kapampangan. Biru-biru ni, itong milyari ni. So sabihan ko kaya kayo, baka nito, abalo yung Kapampangan, yung kaya katamang, yung kaya katamang pangatao, tayo dapat pikarin eh. Okay? Pag-umpisan tayo yung version ng Nicolo yung mumunang dili, karamihan. Yung karamihan, Tagalog yan, mas manayo ng Kapampangan. Karaklan. Or Menasa. Karaklan or Menasa. Yung tutuki, kening metong mga pamangang kening kaming paugtuan niya ito, paugtuan, pampanon ating sinabi, matinik yung pampano, yung matinik, Tagalog yan, dapat Madui. Okay? Yung metong pa, ating kaming pansit kaya, sabi raw, burimen din ng kalamansi kaya kang pansit, yung kalamansi, Tagalog yan, yung Kapampangan ng kalamansi, Kalamunding. Okay, ito na mo. So ini pag marugul ni Nicolo ngayon biyasa yung Kapampangan at bait siya kaya ni Nicolo, bait siya Amerika. Tapi kagising na kayang koma, may biyasa yung Kapampangan somehow. Like ba nung milagro nano ito, tagang atin yung dayang Kapampangan. Kasi rin pangyari ng Nicolo tao na Pampanga. Imana Santa Ana tatang na Dolores siya, Fernando. So itanamo panay ko sasabihin ka rin video tamo tamo sa kakalingon ng pamang Kapampangan nung Kapampangan tamo may pangapampangan tamo tamo pa Tagalog din kaya katamong anak din kaya katamong apo pangapampangan ng tala para gulang Tagalog kailangan balurin karelang identity putang dagol barang pagmaragulin karelang pangakapampangan. Dakala salamat Luid Tamungan.